Хъысмӕт алы рӕтты кӕй байтыгъта, уыцы адӕмыхӕттытӕм ахӕссӕн ис, ахӕсгӕ сты ирӕттӕ дӕр. Цы нӕ континентыл цӕрынц, иу ахӕм нал баззад. Сӕ дзӕвгар хай афтыд Туркмӕ. Ныр дӕр сӕ фӕдонтӕ уым сты. Абон та нӕм нӕ телекомпанимӕ уазӕгуаты сӕмбӕлдысты Хъуыбадты Айтек ӕмӕ Ӕлбегты Лейлӕ. Бафӕндыд сӕ ирон ӕвзагмӕ ирон культурӕ цы фӕсивӕд хӕссынц, уыдоны хи цӕстӕй фенын ӕмӕ фехъусын. Арӕнтӕй хицӕнгонд хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты тыххӕй Хъулаты Юри. Исчи иуварсӕй куы рбакастаид ацы фембӕлдмӕ, уӕд ӕй ӕвзаргӕ дӕр нӕ ракодтаид, уазджытӕ нӕм ис, уый. Раст афтӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бадт, раст афтӕ кӕрӕдзийы ӕмбӕрстам. Хъуыбадты Айтек Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕн нымад у. 10 азы фӕкуыста ирон ӕхсӕнады сӕрдарӕй, архайдта, райгуырӕн зӕххы уӕлдӕф сӕ царды фыццаг бонтӕй кӕй фыдӕлтӕ сулӕфыдысты, уыдоны кӕрӕдзимӕ ӕрбангом кӕныныл. Ӕмӕ йын ӕнтыстис. Йӕ риуыл хуыд у йӕ фыдыуӕзӕг, уымӕн сты йе нкъарӕнтӕ дӕр сывӕллонау ӕнӕхин ӕмӕ ӕргом, нӕ телекомпанимӕ куы ӕрбакъахдзӕф кодта, уӕд. Ме взаг нӕ зилы, афтӕ йӕ нӕ хъуыды кодтон. Афтӕ йӕ нӕ хъуыды кодтон. Тынг, тынг рӕсугъд. Чи бакуыст ацы куысты, Хуыцау уыдонӕй разы уӕнт. Бантысӕд сын, хуыздӕр-хуыздӕр хъуыддӕгтӕ куыд кӕной, уый сын бантысӕд. Ӕз кӕд Туркы цӕрын, уӕддӕр Аланийы хабӕрттӕм ӕндӕр мӕнӕ интернетӕй алы бон дӕр уӕм кӕсын. Кӕд дард стӕм, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ ам и. Уӕдӕ ирон фынджы уӕлхъус Ирыстонӕй уазджытӕ Турчы кӕй фӕрцы ӕрбадынц, уый та Ӕлбегты Лейлӕ у. Стамбулы бӕстастӕу байгом кодта ирон хӕринӕгты ресторан, нымад у бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ сахары ӕнӕнымӕц уазджыты хсӕн. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ Гардиан бахаста Турчы дӕсхуыздӕр рестораны номхыгъдмӕ дӕр. Лейлӕ Ирыстонмӕ куы рбафты, уӕд ӕппынӕдзух архайы ног истытӕ базоныныл. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та уый руаджы йӕ рестораны хойраджы хуызтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Нӕ дзы рох кӕны уды хъӕздыгдзинад дӕр. Йӕ алыварс чи ис, уыдоны архайы мадӕлон ӕвзагыл фӕцалх кӕныныл. Нӕ телекомпанийы уӕвгӕйӕ дзы уый нӕ ферох. Махӕн Ирыстонӕй чи рбацӕуы, уый нын бӕрӕгбонхуызон вӕййы. Цӕмӕн мӕ хъарудзинад исӕм культурӕй, ӕвзагӕй. Гъеныр Ирыстонӕй чи рбацӕуы, уыимӕ иронау дзурын махӕн стыр пайда у, хъӕздыгдзинад у. Куыннӕ уарзӕм, нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ гъеныр махмӕ дӕр хуызӕттӕ хабӕрттӕ вӕййы, ӕхсӕнад нын ис, ӕхсӕнады фембӕлӕм, мах дӕр нӕ кӕрӕдзийыл баст стӕм, уарзӕм нӕ кӕрӕдзийы. Ӕмӕ Турчы мидӕг дӕр ӕнӕуи хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ ацы ран Ирыстоны адӕм та махӕй куыд хабар исой, мах та ӕппӕт ӕнӕуи дӕр ардыгӕй куыд хабар исӕм, ахӕм бастдзинад хорз уыдзӕни тынг. Нӕ телекомпанийы уавӕртӕ ӕмӕ авналӕнтӕ фенгӕйӕ уазджытӕн сӕ хъуыды фӕфидардӕр. Дунеон цауты аххосӕй чысыл адӕмтӕ хатт байсысынц егъаудӕрты хсӕн. Йӕ дадзинты ма ирон туг кӕмӕн згъоры, уый ахӕм фӕндагыл ай-гьай нӕ ацӕудзӕн. Ӕмӕ уӕлдай нӕу, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Ахӕм зондыл хӕст сты нӕ уазджытӕ дӕр. Ӕхсызгон сын куыннӕ уыдаид уӕдӕ сӕ рагон зонгӕты фенын. Афтӕ махӕн дӕр. Рӕстӕг тыхджын у, боны зилдухӕнты арӕх адӕймаджы йӕ къӕхты бынмӕ ркӕсынмӕ дӕр нӕ февдӕлы. Фӕлӕ гайтма нӕ бон кӕрӕдзимӕ мидбылхудтимӕ иу ӕвзагыл дзурын у. Айтек ӕмӕ Лейлӕйы хуызӕн адӕймӕгтӕ уыцы фарн дӕттынц ног фӕлтӕртӕм дӕр. Хъулаты Юрий, Габаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.